Acholi dok i Acholi Pro Ivu TV i podcast acel ma kilwongo ni Tekwaro Acholi ki an Mark Tunu Brian kacel ki Rwot Casimiro Ongom. I topic ma i video ni tye ni pingo nyo ni ngo ma kitimo ka ci ikwinyo bur lyel pa dano ma kwone orweny ci icopo kiketo icope i kom gweng ci dok kikobo kiumo kwede kitu kadi gin mo tye ma kwako cik Acholi ma kitimo. Apwoyo. An apwoyo matek tutwal. Acholi tye ki kwer ma keni keni mapat pat. Ka inen to otimme, kwer mapat pat tye. Makatone, ka inen to otimme, tye lageng tye mapol atika atika. Ma ka nine bene biromo ci wabiloko matut. Cam ango, wit dek ango ma pe kicwalo i lyel? A Dong kela ka wacone ni jami ma pe mitte ni myero gutimme i wi lyel tye dwong. Jami ma mitte ma pe myero gutimme i cawa me cwalo lyel i bur bene tye pol. Kwa lyel oyoko teng bur ki gum marac lyel opoto apota, eh, onyo gwok dano gugone ki jami me kunyo bur i kare ma kikunyo bur lyel, onyo dano gulwenyo i kare me yik. Jami macalo kom mano ducu tye ki yone. Dong kit me penyo kwede, ka ce inen kikunyo bur lyel, ci gwokke kicopoko, pien kabedo mukene nongo ni dano copoko i gweng ma pe dong kiromo medde dok bene pe kiromo tic kwede me yiko kom lato. Jo mukene romo kunyo manok ci kitucoko i pii. Dong ka ma ajwiya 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 gitye iye. Dong ka ce inen jami macalo kuman otimme, ngo ma kitimo? Gin ma kitimo en aye kibineno ka mukene ma pore. Kun man eni pe dong kiumo i cawa nongo ni a man ni kinongo ni pii tye dong kiumo woko ka mano. Pe bedo ka mano. Kadi kikobo wang angwen abic nyo wang abicel, wang ma kinongo kakany opore. Ka inen dong kinongo kakany mupore, gin ma dong kibitimo ka yiko tum, ci buto nino aryo nyo nino adek, ci ludito gibinongo dyel acel. Dyel eni-ni pe kibino cobo acoba, kibino gono agoya. Ka kigoyo i wi lyel kanya dong kikano kome iye-ni, en aye wene dong kibicelone. I dog bur ducu ma onongo kituco ki nying lyel eno-nu. Nyuto kiromo gono calo ki latong gini. Kiromo gono ki latong nyo gigoyo ki lut. Gikwanyo lut aye kigoyo kwede pe latong. Lut madit me. Ee, lut madit en aye kigoyo kwede. Dong ka inen meno otimme, dyel eno-nu pe kibitedone ateda, kibino bulo abula. I leb ma kilwongo ni kibulu lapuny, lapuny nongo pe ni kiyango kongo del pyen loko. Tyel ki bolo i mac ka mano. Eh? Dong. Ma nyutti ringo dyel ma pe kikwanyo pyene-ni kilwongo ni lapuny. Lapuny. Kilwongo ni lapuny. In dong iwinyo maber eno. Eh, ma ka nine bene biromo, ci wabilok matut. Eh? Kwani jami ma tye i dyel nyo dyel kicako yangone ni wabineno lok aem, aduno ki anga ka wabineno lok kom leb kacel ki pol mano bene wabiyarone matut. Dong kit ma ipenyo kwede i ada ka inen meno otimme wer aye dong kibicelone i bur lyel. I bur lyel ma onongo kituco kwa acel nyo makato, kun nongo ludito bilamo doggi, ludito angwen abic mo gityeko, kadi bed ni dano i cawa me mwodo ringo eni nongo tye dano mapol. Ludito adek angwen mo cito lamo doggi, kibitic ki wer man ma bedo i kwata duku nyo i buk man mayom. Eni ineno cin dyel man ma ka ielo inongo ngo? Tye rum ki rum ki rum ki rum, obedo calo buk eni-ni. En aye. Kibikwanyo en wer nongo mayom mo, ladit man kwanyo ki wi cinge celo, wan tin dong waculi, pe dong tye kwer mo dong waculi calo bur ata, ki gum marac wanongo onongo myero wati kwede me yik ci gum marac wanongo kwa pii wanongo kwa gweng ci nino ma tin wan dong watyeko cako aculi ludito gilamo doggi macego cego ci dong kiumo en bur nwoko kiculo dong ma pe dok nen calo bur lyel eno. Pien bur lyel-lu ka ineno obedo kelo jami mapol. En gin ene amito penyo ni ka ci pe kiumo Pe kiumo. En eno. Ka ci nen pe kiumo, pe omyero ngattu mo kudony iye. I kine mukene iromo nongo lutino romo tuko iye. Ee. Ka lutino ocito iye meno rac. Meno kelo kipwala. Ma bene me medone i kom lok eno-nu, i Acholi ka lato oto ka kiyiko, pe kiyiko ki dul kom jami pa dano makwo, pien tipo kom dano bedo i bongo pa won pa wonne. Ineno wai? Bongoni tiponi nongo tye iye. Ngat mo romo tino tic jokke kwanyo tiponi. Tyen lokke ni ka in iyiko dano muto ki jami kom dano makwo, nongo iribo tipo pa dano makwo ki dano ma oto kacel. Ma dano mudong i lobo-ni bedo ki kec kom, bedo ki wic ma nywenne, ka i dyewor bedo ki lek ma pe rwatte, pien gin ma tipo pa lato timo pat ki kit ma dano makwo myero obed kwede. Ok, ma nyutte ka calo an ato, ci ngat mo mudong i lobo ci kalo bonge nyo gingute ki yiko keda keto i bur, en en kelo peko. Kelo peko ni. En eno. Aniang maber. Ci ne kit iwinyo awaco kene ni wabedo ka loko i kite me culo bur lyel ma nongo ca okene ki ngo kituco ci kinongo peko mo ci kikobo. Ci gwok bene koni ka amedo i kom lok eno no, Acholi gikobo lyel. Kobo lyel bedo tye. Ka inen kikobo lyel, an angeyo town yik romo timme iye ento i kare mo ma nongo dongo lobo bedo tye, ci mitte ni myero kikwany lyel-lo ki kenyo kikobo ka kany ma nongo opore. Mano bene ducu gin ma kibitimone kibinongo nyok macol ma nongo pe obedo lalem, pe obedo rut, pe obedo dyel ma nongo legelege tye i ngute. Legelege ngo? Legelege gin ma ineno lyero i ngut dyel kakany-ni, mano nongo dyel jok. Ma nyutti enoni kara dyel jok. En neno meno dyel jok. Dyel enoni bene dong tye rwenyo yang aneno pud atidi ba. Tye, pud tye. Ci ginongo nyok ma nongo tume tye. Dong ka kikobo lyel, ka dano nyo lato eni tye laco kitiyo ki nyok. Ka obedo omego kitiyo ki bwong dyel. Neno? Dong ka inen lato onyo okobo lyel, lyel lyeli tye kinyo mapol, lyel tye kinyo mapol, ka inen gwok co tye abic, mon tye abic, kibikwanyo dyegi aryo, bwong dyel acel ki wod nyok acel, tyeko. Dyel acel ma obedo nyok-ki kineko i wi dano madit, kibigonone i wi dano madit, i wi lyel pa dano madit kikenyo-ni. ki i kin lyel-li ma gibikobo-ni. Ci jo mukene-ni dong gibitic ki weer, pien dyel-lu bene kibulo abula kinyo, pe kicito i tedo nyo pe kicito kwede i ot. Kibulo en i dog bur kinyo, ka dong weer i dyel-lu ka kicelo i wi lyel madit eno-nu, weer-ni dong kikobo kicelo i wi lyel ca-ni kigolo kwede. Weer-ni dok kikwanyo kicelo i wi lyel ca-ni. Nongo lyel ducu ma rom aroma ki kit ma kicako kwede-ni. Ka laco aye. Kicako kwede ma nyutti wene pe kiromo kwanyone ki lyel ma obedo latin nyako nyo dako. Neno, kicelo i wi co keken. Ka bene lato-nu obedo mego ma kikwongo kwede, mon mukene matino nyo lutino anyira mukene dong wer en aye dong ngo? Tyeko. Oweko mano en aye gin ma tye eno ka kigolo cogu, kiketo cogu kakany mupore, Kibineno kite dong me kobo kakanya icito gwokone iye. Bur lyel eni dong i yo nge mwodone, dong kibitic bene ki wer eno-nu ni bur tin dong watyeko lok, nino ma tin wan dong wakwanyo cogo bur-ni dong bidong bur ma nono ma pe dok kwer mo bibedo iye. Ci kiculo oko ata calo bur mukene ata, pe dok bedo ki nying me bur lyel. Mano kit ma bedo kwede eno. Ci oweko ka kinyo pire tek otamo ni kit pa dano adana ka kicoko lyeli ma tye i taun, yo ma kilobo en aye eno. Dok jami eno time kudiko con, en eno. Tekwaro cwele ma pire tek. Tekwaro cwele ma pire tek. Ma nyuto ni myero obed odiko. Myero obed odiko pi cawa mo mapat. Ka ce pe obedo, ngo ma weko nongo myero obed odiko keken? I Acholi, tum waneno i dyelgi, eh. Ki kwer mukene mapapat, kadi wa yik eni-ni pe kitimo i dyeceng amac, mano nongo pe rwatte. Jami weng timme ki nyango ma piny pud okwe. Ee, mano kit ma bedo kwede eno kakare kakare. Ber tutwal.